Dagjing ang nuot banang penreham ya kemensiam syakripat bat ya kedong riboy hiber gawai. Gawai kekenhun seng balang kebalapau bat kebala kamrem kata ke Riboy Youth Federation RBYF kalalum lang ya kinong ilam kibah kemat ya kamtam gitu kebeladan benta hagaban sedang ya kene keseng naduk kesenam syajar kendai spa nyup kendai. Lengba kejing ya kendo lang hakesian kebenengkong ya kebela penlong haka live way terik uleber arhajar arpuar hak umsning auditorium hall. Lengba kini ke program bani kenduk lang hapeneng ginong yelam kibla sedang naduk kesenam syajar kendai spa nyup kendai bat kibedang syakri haduk menta. La sakiru ya kejing isyem benta banyatai kimat baper kibala bo nongrem naduk ki kampen roy ke puli putih bat ban kentiau ya katan riboy. Habro kiliang kibala longhi ki nongrem jong keseng RBYF naduk bala sedang ya ka. Lawan bani isyem benta kini kejing kenduk lang jong ginong yelam ke RBYF naduk founder secretary uba RB Shadab ki presiden berim berkentob yu ba Doris Sulen, ba FM Mau Penyang, ba Bibi Makdo, ba CL Masyaring, lembat kiwe-kiwe kinong yalam, ki berkentob yu ba Morris Lingdo, ba PN Namsau, uba James Lamo, uba Dipshan Rentatiang, uba Lover Lingdo, bat kiwe-kiwe kinong yalam berim. Yakni kejingalang lepenya do ba Rocky Kelau, Vice President berim ke RBYF. Kadba kinong yalam ki bedang syakri keseng jong ke RBYF kebeledan lang hagani kejing kenduk ki kentup yu presiden uba Bipul Tangkio, u general secretary uba Bulet Marbanyang, u vice president uba LK Saukumi bat kiwe-kiwe kinong yalam bat ki dekot ke RBYF ki barim bat ki batemai. Na kaliang ki nong yalam barok kebele syim bentah hagajing ran patba kelepen pau ba ke RBYF hi nadu ke basedang hagani distrik. Ka nongrem joka kalong ban ai kejing syakri ke bajanai ta megipat ba nong syong shnong ban kentiu ki kam penroy habrok kiliang kam tam ban long ru kum kita kisti baskem ban yeng ban yadai la gari bagajat ben riau na kejing sya telep no ha kejong kiwei. Baro-baro, kaya kabawas ko burong kalau ngani ko porba. RBYF kalau pendi si bun, kinong yalam. Lada day hasnong atau, lada day haki imlang salang, lada day wat haki balang lu. Kiba kampun kimi hari boy day di products jangka RBYF. Ngangai scam bakani ke jinglong, kabag gerbang kabag RBYF kadon mentah, pinbat yaka bat haki ke ski ginlong kinong yalam. Hoy, sang ila persang, agi jingi de politik su. Ba mo punyang la persang. Baru ki la persang, ba RB Sadap la persang, ba CL Masyaring la persang, ngar la persang. Tama mnale di mut bi di chapa mai sa. Mut bi chapa mai tama chok chunre. Lale gitu ki mesti yedur. Kile dur hau cara bi hana cilong bi. Hau cara le dur ta. Peran pat apa itu. Dengi kerman scam bagani ke forum ko bangidon mentah. RBYF kan pemi ya woi dak wa do karau tong maci long minister long MLA but ni kerman scam ba lengba kan forum ba keduk menta ngin ya frame berkom ke badai ngin ai mensil lada don no para nongelang bakwa kiu sedrong ngin ya sulap lang ban udai banio ka tong ba dunio jong kan ngai ki RBYF kan say ya woi nang nongelang ban long minister long kawan agak